pamumuhay ng bawat mamamayan. Aleko, panalo ang serbisyo. Aleko, kagabay ng albayano saan man kailanman. Kami naririto anumang sitwasyon, maaasahan nyo. Aleko, panalo ang serbisyo. Aleko, kagabay ng albayano saan man kailanman. Kami naririto anumang sitwasyon, maaasahan nyo. Ang lahat ng ito ay para sa mga albayano. Tos maray na aga po giraray mga ka-Aleko. Welcome po sa panibagong episode kan programang Aleko Connect digdi po sa DCGB. Ngunyan po aldaw ni na Miyerkules, Desyembre 11 po, nagsasarabay-sabayan naman po kito digdi sa programa digdi po sa Radyo DCGB. Ang Aleko Connect po, programa kung sa inpig lalatag mi ang sumuya mga serbisyo, mga aktibidad at sinibapa para po sa mga member consumer owners kan Albay Electric Cooperative. Ako po ang sendo makakaibahan sa giraray ngunyan na pagkaaldaw, si Ange Galero po ang Public Information Officer kan Aleko. And kan mga nakalihis na daw, it has been a very busy week or schedule for the Albay Electric Cooperative dahil dakol po kaming bigtawanan ni na atensyon ng mga priority programs bago po matapos ang sa tuyang taon 2024. And saro po dyan, iyo po ang pagpapailaw ta sa mga hararayong lugar, partikular na po ining Sitio Electrification Program or SEP. And guess what? Kaibahan ko po ang saro na naman sa bako niya na ni first time, bako na second time na makakaibahan ta digdi sa programang Aleko Connect. Please welcome po makakaibahan tangon yan sa Giraray ang section head ka na Member Organization Development or MODS na si Ma'am Hilda Segovia. Yes, sa Giraray po, Ma'am Hills, good morning and welcome once again sa Aleko Connect. So, good morning mga ka-Aleko. Good morning sa gabos na paradangong ta. So, dapat gayud Miss Ange, mahagad na akong talent fee. Bala na po garo si Chief ta. So, yaw na naman po ako giraray sa Indo para digdi naman sa satuyang programa. And ano po mga ka-Aleko, lalo po sa mga naghihiling sa social Facebook page and sa Facebook page po kan DCGB News Online, mahihiling ta po na iba ining episode na inikan Aleko Connect compared sa mga ginibutakan mga nakalihis sa semana and bulan dahil ma'am, on ground kita ngunyan. Yes, tama ka dyan Miss Ange. Bale nasa field kita ngunyan para digdi sa satuyang saro sa mga programa naman na ni Aleko na satuya naman din na pinagtawanin pansin. Ano po? Yes, sabi ko nga ni po kasubago, Sitio Electrification Program or SEP po ini. And ma'am, if I'm not mistaken, programa po ini kaniya. Yes, tama ka dyan, Ange. Bali sa dati tapo po bagang pag-ururunan, ini pong Sitio Electrification Program, ini po mandato ni NEA. Natatigbababa man lang din po kay Aleko para po sa mapailawan man ining satuyang mga sitio kung saan isend naman po sa mga hararayo ng mga lugar sa tuyang banwaan na daipa po nagkakaigwan ng kuryente. Actually, harayoon po talaga. So, sa dami po ng bali 5 po ini na Sitio Electrification Program na big download po sa Aleko, and we are proud to say na ini pong 5 gabos na po ini-energize as of today. At least before, sabi nga ni Ma'am Hill sa mga nakaagita previous ng switch on ceremony, before mangyari ang Kapaskuhan, hihilaw na siya. Yes, ini early Christmas gift ni Aleko para sa satuyang mga member consumer owners na ngunyan ang satuyang mga sitio igwa naman po kikuryente. So ma'am, sabi mo kasubago 5 na mga lugares sa probinsya kan Albay ang sakop kining programa tang SEP for the 2024. Ano po ining mga of course na discuss na kan mga nakalihis na daw so sa Sitio Anislag sa Balinan, Pulanggi. Ano po ining mga natada na mga napailawan ta na? So, yes, kang November 29 po nagpailaw naman kita duman sa Sitio May Harigi, Barangay Misibis, Tiwi, Albay. Iyo po. And then kang nakaagi naman pong December 5
kang December 5 po, nagpailaw man kita duman sa Sitio Kawayan, Barangay Kalayukay, and Sitio Moro Anahaw, Barangay Salvacion sa Santo Domingo. And then lastly, igwa naman po kitang, ang last na pong pinailawan man is ini pong Barangay Kagbakong, Sitio Purok 5, ay, Pequeño. yes, the Purok 5 Pequeño, Sitio, Ulitin mo na lang sa Okay. last na po. ah, Tara man, nagulat tayo sa taod-taod na. Taod na lang, ma'am. Sige Diyan na lang po, maduman na lang po kami. So, Purok 5 Pequeño, Barangay Kagbakong, Legazpi City, Albay. So, kumbaga ma'am, first, second, and third district, igo kitang napailaw. Yes, gabusan na mga distrikto sa Albay. So, sa ngunyan, wala pa man din kita na nakaabang pa na SEP. Pero mahana po kita. So kaya kung igwa pa dyan na mga sityo na dai pa po na papailawan, dai po kamo mag-alang-alang na magrani po sa Muya, and then si mga barangay council iyo po ang magi-endorse sa Muya kung mga sirisay po ini mga sityo na gusto ta pa pong pailawan. So probably next year na ano. Na, at least siguro naman kita to look forward Yes, in the yes. year 2025. Oo. Ma'am, ano man ang gad? Pira po ini mga naging beneficiary ta? In total, siguro. In total, igwa po kitang 148 na beneficiaries para sa inisas na banggit ko na po na 5 SEF. But then, depende pa rin po sa mga application kung pera po ang ma-apply. So, sabi ko nga ni po before sa Sitio Anislag, 60 po ang beneficiaries na dyan, but then ang nag-apply po is 33 lang. Ganun din po naman sa Sitio May Harigi sa Misibis, 60 din po ang beneficiaries na dyan, ang nag-apply 25 lang. And then, iyo man din po sa iba, medyo nagahalat po kaya kita kang ang application kang sa tuyang mga MCO para din po syempre makabitan din po sa indaning kuryente. So, ma'am, may naghapot kaya sa tuya the past few days. So, mga day pa naiilawan, may mga lugar pa din naiilawan. Ano po ang mga pigahagad ni Eleco na requirements? Yes, ang number 1 po dyan, sabi ko nga ni po kanina, dapat ang ma-endorse po niyan is sa tuyang barangay council. So, si barangay, iyo po ang ma-inform sa tuya through, ano ito tawag? Letter, resolution. Resolution. Barangay resolution na nagre-request po sa inda ki Sitio Electrification. So, matao po sa inda kaya na barangay resolution together with the beneficiaries, name of beneficiaries, kumpara. Sa sitio po, ang beneficiaries, minimum beneficiaries ta is 10. Okay. So, basta nakapag 10 beneficiaries po kita, pwede ta nang ilaog sa SEP. Ano po. So, iyo po ito ang number 1 na requirements. So, mga iba pong requirements, mga documentary requirements naman lang din po yan. And then, ang endorsement pa rin yan, pag abot po si NEA, tas sabi ta nga, ini pong programang ini is pondo po, or ano ba yan? Funds na tigtatao po ni NEA. So, ang ma-endorse po kaiyan, si Eleco na. Yes. Ma'am, habang nag-urunod kita, may nag-text sa kuya. Kami po sa Buhatan, Galicia, kumusta po? No rin po kami. Ayan, yan ba. Actually, yan ang Barangay Galicia and Barangay Buhatan. Rapo-rapo, yan na lang po ang saro sa mga barangay sa Albay na wala pa po talagang kuryente. So, ini pong mga, dai po yan considered as SEP. Okay. Ang barangay po yan. So, barangay energization po siya. Yan ang saro sa priority project po ni Eleco next year. Next year. Yes, 2025. So, nagkaigwa naman din po baga kita dyan ki mga information dissemination. So, pag igwa na rin po kita ki natuloy na or kumbaga nalinyahan na, si application po dyan, mabalik man giraray kita dyan para naman sa PIMES. Mabangka naman kita. Mabangka naman kita. Diyos ko, matawid na kita sa isla. Nung naman mas swim. Charis. Yes. And maugma lang kami mga ka-Eleco na i-anunsyo sa Indo ni Ma'am Hills ta from the very start sa mga orientation, mga IEC hanggang ngunyan napailawan tayo ng mga dinuman ni Ma'am Hills. Kami ang magkaibahan. Yes. And magayon baga Ma'am Hills na nahiling ta mga maugma ining mga Yes, tao. totoo yan. Iba yung ngiti, yung tuwa nila nung
na-energize na po talaga sa linya. Haloy na nindang tig papangarap, halo na nindang pagpapangaturugan, na one time ang sa indang mga sitsyos ay magkaigwa naman din po ning kuryente. So, mamati mo talaga. Personally, namati ko talaga. So, kaugmahan na dinara kang Alekos sa inda, lalo ngo niya na maabot ang Pasko. So, may ilaw na. Sabi gani po kang sarong, kang barangay captain sa Kalayukay, hello po, Kap. Sabi niya, baka mga next year, igwa naman daado man sa indaki mga Christmas lights. Yes. Sabi ko nga ni, pwede man baga maghabol ngun yan. Oo. December 5 kita nagpailaw daw man. Kaya pa, pirang aldaw pa. Pirang aldaw pa. Pwede pa po kita dyan magpa-Christmas light. May ilaw na. So ma'am, habang nag-urong-urong kita and habang tighiling ta kasubago so mga video clips ta sa mga nakalihis na step, may nagapot digdi. Since po libre iyan na programa kan Aleco ining step na ini, libre man da po ang kuryente. Yan sana. Yan sana ang lagi ko pong sinasabi every time nagkakaigwa po kita kay mga arog kaining mga programa. Maski po sa sakuyang pre-membership education seminar, yan po ang lagi kong binibigyan ng diin na ang kuryente po ay hindi libre. Ano po? So, ini pong pagtauta sa satuyang mga member consumer sa mga sitsyos, ang nilibre min lang po digdi iso house wiring, so meter, and so 30 meters sa drop wire. Pag igwa na po sa indaki kuryente, bulan-bulan magkakaigwa na po sa indaki bill. So, ibig sabihin, bulan-bulan man din po sa inda kaipuhan na magbayad ng kuryente. Kumbaga, just like the other regular MCOs, may responsibilidad na sinda. Yes, tama ka po. So ang pagkaigwa po ng kuryente, hindi lang po ito para kayo ay maginhawaan sa buhay, para po kayo ay makapag-electric fan o makapag-ilaw. Ito po ay may kaakibat na responsibilidad. So ito nga ni po, so pagbayad sa tuyang monthly na bayadan sa kuryente. And kan nakalihis ma'am, nagduman kita baga sa Purok 5, sa Pequeño, sa Kagbako. May nagapot duman na sa rong residente. Paano man ngayon ma'am, kung kami ngayon nailawan, so iba ngayon paano ngayon may iwasan ining pilferage o ining paghabas kay kuryente? Yan, saro pa yan po sa dapat na tatandaan kan sa tuyang mga MCOs na ang kuryente po dapat dai po yan tighabas. So pinagbabawal po ng batas, hindi lang po ni Aleco, ang pagnanakaw po ng kuryente. So igwa po kita dyan sa RA 7832 na nagbabawal po sa pagnanakaw ng kuryente. Sabi ko po nga ni sa sarutang SEP duman sa Sitio May Harigi, kako pag ang kuryente libre, ibig sabihin nakaw yan. So permita po yan tandaan, permita po yan na hindi porket may kuryente na, so kataning mong wala kuryente, pwede mong supplyin ki kuryente. So bawal po yan. So ang pagdirekta po sa linya ng kuryente, mas lalo na pong bawal. So iyan ang dapat po, permita pong isipon na may mga kaakibat na parusa once po kayo ay mahuli na nagnanakaw po ng kuryente. So iyan mga ka-Aleco na explicar me kung gurano kagayon ining programang Sitio Electrification Program, and maski po kami na on the ground nagtatrabaho para mabisitaan sa itong mga MCOs bilang parte po kami kan sa muyang Member Services Division, maugma po kami na for this year dakol kitang na-accomplish. Yes. And ito nga ni, gabos po na nakaprograma tangon niya na SEP, gabos po yan na pailawan ta. Yes.
And we're hoping po, we're looking forward na for the year 2025, mag-iribahan po girari kita. And then again, another episode kang Aleconec, maybe in the future time, maybe this coming year, mataon naman kami nin update sa Indo, manahod sa siring na bagay. And siguro, dahil man po, before may tapusin ining programa, mapasalamat kami sa National Electrification Administration sa pagtabang sa muya na magkaiguanin na supisyenteng pondo para sa programang ini. And of course, the LGUs, Ma'am Hilds. Yes, dakula man din po ang tabang ng sa tuyang mga LGUs para maisa katuparan din po itong energization na ito. And of course, ining sa tuyang mga mahihigos na mga kapitan-kapitana, yes. Talagang todo support. Todo suporta. Yes, suporta din talaga. Yes, and balikan ta sa Barangay Balinad kan Polanggi si Kapitan Nestor Awayan. Yes po. Sa Barangay Misibis sa Sitio Mariharige si Kapitan Sani Coral. Yes po. Yes. And duman sa Santo Salamat Domingo si Barangay Captain Charlie Borjal for Barangay Salvacion. Yes, maraming salamat po. And si Magayon na Kapitana. Yes. Ang nag-iisang babae sa lahat ng ating set. Si Kap Monica Divina kan Barangay Kalayukay. Thank you, Kap. And ang pinakalas na nadumanan na very much, kumbaga very welcoming sa programang ini and sa team kang Aleco, si Kap Gladwin Candia po. Yes. Bakulaon ng tabang. Yes, and ang pinakalasang na dumanan, so medyo halaba man na baklayon. Suminabak. Suminabak po sa baklayon ang inyong lingkod. Maski po mapagal ang pagbisita ta physically sa mga lugar na bigbabaklay, pigtutokad, but this Sitio Electrification Program po, this is a part of our continuing commitment to keep the lights on. Yes, tama ka dyan. Yes. So, Merry Christmas. Advance. Merry Christmas. Sabi nga ni Engineer Baltin kay Banta, advance Christmas gift. Yes, ni Aleco. Para sa satuyang mga member consumer owners. Pwede to nang maapod, Ma'am Sindang, mga ka-Aleco. Yes. Nadagdagan sa tuyang mga ka-Aleco. Hello po. So yan po, malinaw na po. And again po, on behalf of the management of Albay Electric Cooperative, mo po kami nga anunsyo na ang samuyang programang Sitio Electrification Program for the year 2024 has been accomplished. And magataw po kami ng assurance na sa mga masunod na taon, padagos na po ini. Yes. Ma'am Hills, adlas po, igawa ka pa po mo yung ipagirumdom sa tuyang mga paraan tabay. So wala naman na po, dako lang salamat lang po sa gabos na nagtarabang para maging successful po ining Sitio Electrification Program ni Aleco. And Merry Christmas and a Happy New Year sa satuyang mga ka-Aleco. Yan, salamat po Ma'am Hills for being with me once again. Yes. And kung ang set po mapadagos sa masunod na taon, si Ma'am Hills po padagos po na magiging guest ng programa. Mababayad na po talaga ako. Mababayad na. TF. Madam, beka naman. So anyway po, ini po na sumada kan sa muyang Sitio Electrification Program for the year 2024. Kami po ang sendong nakaibahan in behalf po of our Chief kan Member Services Division si Ma'am Candy Apostol and ang samuya pong Department Manager si Ma'am Hazley Lucilo, ang samuyang Acting General Manager na si Engineer Wilfredo Ubuksit. Dakula pong salamat sa padagos na pagtabang samuya and padagos pong pag-antabay digdi sa programang Aleconec digdi sa Radyo DCGB. Mag-iribahan po kita sa mga masunod na semana o sa mga masunod na Wednesday for the program of Aleconec para sa panibago naman na programa or episode ta digdi sa kooperatiba. Again, ako po ang sendong nakaibahan ang tagapagdaram kan Albay Electric Cooperative, Ange Galero. Merry Christmas. Kiraminan ng ating pinagdaanan, wala nang kami inyong pagkatiwalaan, tanging hangad
serbisyo.